Dè mu dheidhinn sgeulachd? Thachair seo nuair nach robh Coinneach ach 3 bliadhna a dh'aois. 'S e an t-ainm a th' air an sgeulachd, Coinneach agus Eagal an Dorchadas. Oidhche mhath, a Choinnich, cadal sàmhach dhut. Cadal sàmhach dhut cuideachd, oidhche mhath. Seadh, seadh. Mwah. Cadal sàmhach dhut cuideachd. Dè tha siud? Mamaidh! Choinnich, dè th' ann? Dìs rudeigin mi! Chan eil càil ann, cha robh ann ach faileas. Ach càit an deach am bodach bìdeach? Chan eil mise a' faicinn sgeul air. Tha bodach bìdeach a-staigh an seo. Tha mi ga chluinntinn a' sgrìobadh. Tha thu dìreach a' smaointinn gu bheil thu ga chluinntinn. Ach cha leig thu leas eagal a bhith ort, a bheil fhios agad carson? Airson nach eil a leithid idir ann. Chan eil ann ach mas fhìor. Oidhche mhath, a ghràidh. Chan eil an t-eagal ormsa, chan eil an t-eagal ormsa. Tha tut, a ghràidh, chan eil ann ach snagan an dèideag. Tha fios agam, ach bha mi a' faicinn sgeulachd mun cuairt, agus tha am bodach bìdeach san rùm. Bha thu a' smaoineachadh gun cuala thu rudeigin, a Choinnich, ach chan eil càil ann. Ach am bodach bìdeach, bha e a' dol. Èist thusa ris a' cheòl, cha bhi thu a' smaoineachadh air a' bhodach bìdeach tuilleadh. Siuthad, Caitil. Mamaidh! A Dhadaidh! Am bodach bìdeach air grèim fhaighinn orm! Ai! Ah! Tha e eagalach! Thòisich e a' sgrìobadh às an ceòl-cluich. Mar seo! Hì! Hì! Chuala mi e a' sgrìobadh! 'S e, chuala tu duilleagan na craoibh air an uinneig. Sin an rud a bha a' sgrìobadh. Seall, a Mhìcheil, uaireannan cuiridh rudan mar sin an t-eagal oirnn. Cha b' e am bodach bìdeach a bh' ann idir, ma-thà. Ah, seallaibh, siud e a-rithist! Ò, chan e am bodach bìdeach a th' ann ach snaoisean. An cat ud. Càit a bheil thu ceart gu leòr a-nis, a luaidh? Agus càit a bheil Teddy còmhla riut? Agus càit a bheil am bodach bìdeach cuideachd? Nì Teddy cinnteach nach cùm am bodach bìdeach nad dhùisg thu tuilleadh. Oidhche mhath!